Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kerukeu zie 11, rimai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Zinai kerukeu zie 10 bamai tingchua ge, Arunachal Pradesh heram, West Siang District ge miteichibe 5.7 magnitude deitau bi lei ze National Centre for Seismology, India dei ge mitei zu belam kandeu ze keteime bau ne sa lei. National Centre for Seismology, India dei ge mitei zu belam kandeu ze keteime bau ne sa ze, miteichibe 5.7 magnitude, zinai bamai tingchua kunta 10, minute 31 ning ge, West Siang District ge mitei zube deitau gai de lei zai pakenabe mitei zube, minute 30 chang tingchua kunta 11 ning ge, 3.5 magnitude mitei zu gai rai de lei ze sa lei. West Siang District Disaster Management Officer, West Siang District ge milungbe deu ge timchak ze, rezie teme bau gu peipeu, Officer Nima Dorje ne sa ze, chuna riâ kechang mitei zube deitau gaibe ziegene, nang kat ze hezam teneu pe pe penai, crore ramme tensiabe gari lei ze sa lei. District Information and Public Relation Officer Doctor Angu ne sa ze, miteichibe zube kakedunbe, kedabe district ramme ge du deitau gai de lei ze sa lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze, Assam nai Meghalaya ramrai deu ge second round of discussion, pakenabe tew ze hedeudam chu rai rabe ze, kerukeu loibe teni kakene, ramrai kakge sampatbe hedeudam chu rai gu lei ze sa lei. Assam nai Meghalaya gu ramrai kakge issue sampat ze, hetupatbe bam 12 interstate border dispute area bam de lei chige, railangbe Assam nai Meghalaya gu ramrai kakge hetupatbe bam pa bam seruk, naikum kezin keu ge tesi ra hedeudam gai ze agreement sign tew gai de lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne danai kerukeu zie 8 sum mai ge cabinet meeting pau gu baudipeume ramme nai samhebi nsambai lu changge marasam pau gaime tai ge rang gai ze, kerukeu lungge Assam nai Meghalaya gu ramrai kakge sampat ze hetupatbe bam seruk tu tesi ze hedeudambe ne loi ra tew gu lei ze sa lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne marasam pau gaime tai ge rang gai ze, pa ne Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma du aipau ramrai deu ge mpau tau ze, chuna Shillong ge North East Olympic Game tingkum 2022 tatkeu ze bambe loi lube chang ne Chief Minister kena heru lu ze ramrai deu ge samhebi nsam ra hang rang gai ze la lei ze sa lei. Assam heram gu baudipeume ramme wangdui lu ze hedeudam sambe ki Assam Assembly Winter Season heta du ting samkakibe hi wangrabe nduikeu zie 20 gene bamchu gu lei ze kusariti ge mâtatewme official ne sa lei. Aize Assam Assembly Principal Secretary Hemant Das ne Press Trust of India tage marasam pau gai ze, Assam heram gu baudipeume ramme wangdui lu ze heta du ting samkakibe hi winter season ze tingnai mipui mengeu nduikeu zie 20 gene bamchu ze nduikeu zie 24 kechang bam gu lei ze sa lei. Meghalaya Police ne West Garo Hill District ge hemau mâtewme mina hangna criminal ne nguanggatat ze tuitat tingme mina hangna du nripat kai de lei zai Meghalaya Police ne hemau mâtewme mina hangna du Dhubri Hill Reserve Forest, West Garo Hill District gene hereikap gene kapchat ni lei ze sa lei. Aize Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne zinai kerukeu zie 10 bamai ge sa ze, kedabe heram gu hemau mâtewme nune hingde tat le time criminal ne Meghalaya heram lung hegit nai ze lungbe tew kebuak gu ra tew lei ze sa lei. Meghalaya Police ne sa ze penui taige hemau mâtewme mina hangna criminal ne nguanggatat ze tuitat time mina hangna du bangnim gai la leibe seu lu ze zinai kerukeu zie 10 bamai tingchu ge tuitat nime mina hangna du nri ra rescue operation tat lei chige Meghalaya Police team ne penui taige hangbe chi lu ze hemau mâtewme mina hangna ne police du gimi kapkeu ze police na hingde tat le time gimi kap gene criminal mina hangna du kapchat ni lei ze sa lei. Zai aime mina hangna hingde tat le time tai gene AK-47 rifle kat, 9 mm pistol kat, gimi chi kaptu makbe 32 nai gimi chi kaptu nibe 33 ngau dau de lei ze Meghalaya Police ne sa lei. Assam nai Arunachal Pradesh ne zinai kerukeu zie 10 bamai ge Assam nai Arunachal Pradesh ramrai kakge peting tie ze tutu ze bambe deu ge Chief Ministerial Level Talk, Koina Dorha State Guest House, Guwahati, Assam gene hedeudam sam gai de lei. Aize Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu nai penai gu Cabinet Minister baudime ram nui ze Assam nai Arunachal Pradesh state kena ne Regional Committee 12 lingpat kai ze aipau committee ne Assam nai Arunachal Pradesh ramrai kakge tutu pat ze ramrai deu ge desi i mak ze bambe deu pelam pi ze report pei gaibe pie kesi gai ze samhebi nsam gai de lei ze sa lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, kirei kangge bambe Arunachal Pradesh nai Assam kedei ramrai kak tingkum 70 siria ramrai deu ge tutu pat ze heram kena kekat ze kanggi zembe kelube lungge teleu ndiu gai ze tesi i ze lung hegei tenai ze bam gu de lei ze sa lei. Union Minister of Road Transport and Highway, India dege gari ’mphuiki gene meru makchaine ziemmena ramme je pebâm kecham kechamme langtat penai ’mphui himdi deu ge timchak ze rezie teipeu Nitin Gadkari ne danai kerukeu zie teset sumai ge anui North East lungria gu heram ramme ge National Highway Project gari ’mphuiki tâtew ra ’nrang gabe ramme tingtie gu naipie kedawang gabe tâtew tew gai ze gari ’mphuiki teleume gu officer ramme du rang gai ze ’mphuiki ramme ze pehî ge teleu luai ra tew lau ze rang gai de lei. Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne anui North East lungria gu heram medai Assam, Meghalaya, Sikkim, Nagaland nai Manipur ge kautew bei ze gari ’mphuiki tâtew ra ’nrang gai ze tewbe katazie mei belam chîmi gai ra tew ze kelube lung nai pehî bambe ge daudui tâne luai ra hang tew lau ze rang gai de lei. India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne namai kerukeu zie 11 rimai ge Kempegowda International Airport Terminal 2, Bengaluru ge lepat kai gu lei ze sa lei. Aipau heneilimbe gari saube ki Kempegowda International Airport Terminal 2 teleube ge kechak rangkâng gutbe crore 500 si gut lei ze sa lei. Zai Prime Minister Narendra Modi ne Kempegowda International Airport Terminal 2 kachibe lepat kaibe gene tebei tinruime check-in nai immigration ze chuna chuna bambe riâ gene kena hiane kaisi gu de lei ze sa lei. Zai Kempegowda International Airport Bengaluru ge tingkum kat ge keraibe ting ge crore 2 lakh 5 sime tebei tinrui ze bambe chuna â crore 5 lakh 60 sime tebei tinrui dau gu de lei ze sa lei. Kempegowda International Airport Terminal 2 ze Garden City of Bengaluru du ngeutewbe tew ze tew rabe tak ’nrit dia ze teleu gai gu lei zai chuna â ’mbei ’nruime ne mapa kerie ge tatbe gum ze merie ge tat dau gu de lei ze sa lei. China dei gu rezie teipeu President Xi Jinping ne sa ze China National Security, China dei du miramme dei ne tewkakeheibe misongga hedau ze China dei ’nggumbe deu ge num tewsing ra chilakbe instability zene China dei gu sipai bau People Liberation Army, PLA du rang kai ze hereitew ra hangge kedua kau du lau ze China dei gu sipai peipeu Xi Jinping ne pakechumbe nai tingkum mengeu hangge tew ra teseu tew gai lube chângge sa lei ze Xinhua News Agency ne sa lei. Aize Xi Jinping pa tingkum 69peu du General Secretary chuna China dei ge sokri pung ze bambe kiangna Communist Party of China, CPC nai Central Military Commission gu pepeipeu chang ze People Liberation Army, PLA gu sipai bau gu rezie teipeu pakechumpeu nai tingkum mengeu tewsi gai ra kelang gai lube chângge hereitew ra China kedei du keda du lau ze rang gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.